Revolutionary Easter Holidays. Maswati lamahle, umbiko wami mfisha kakhulu. Ngicela kunikhumbuta ukuthi ngelesibili mhla ka-19 sinemkhosi, sinemsebenzi lomkhulu kakhulu wesipho, i-birthday gift yaMswati wesithathu lolo kangafuni ukuva ukuthi abantu bacela inkululeko. Salute to the CIC Comrade Juju Julius Malema. Salute to the entire EFF South African machinery ukuthi ithathe lithuba iyobambisa emaswati ngekuvala amagede lamathathu, lokungukolela, lokungu-Oshoek, lokungumathamo. I'm here, ngicela emaswati ukuthi, ngicela ukuthi onke amaswati laseNingizimu Afrika akehle aye kulamagede lamathathu. Onke amaswati langakhona kuphuma abe ngale ngaseNingizimu Afrika ngalomhla ka-19 abe saphumile, akaphume kuze lo mbiko lotawethuleka lapha emagedeni ube very clear ukuthi we the Swazis are tired of le tinkundla regime. We are tired of Mswati locilata emaswati. Lithuba ke leli ukuthi sivete ebuhlungu bethu, amaswati lamahle. Ngifuna ke ukuthi Swalimo, ikakhulu Mbombela, Mpumalanga, Swalimo Gauteng, Swalimo KZN, nawo onke ke lamaswati lamanye, ngiyanicela, let us show there in our numbers, let us have our colors. Amandla! Mswati must fall.